Me llaman Helena de Troya, pero ese no es mi nombre, es mi condena. Un nombre forjado en el fuego de una guerra que yo no empecé, pero que llevo grabado en la piel, como una marca de esclava, antes de ser el pretexto de los reyes y la excusa de los héroes. Fui simplemente Helena de Esparta, y esta es la historia de cómo perdí mi nombre y me convertí en un presagio. Mi historia no comienza con amor, sino con un milagro antinatural. Nací de un huevo, fruto de la unión de mi madre, la reina Leda, y un dios disfrazado de cisne. De ese mismo parto nacieron mis hermanos, la fiera Clitemnestra, destinada a un trono manchado de sangre, y los gemelos divinos, Castor y Pólux, los inseparables dioscuros. Ellos heredaron la fuerza y la gloria. Yo, una belleza que era, a la vez, un don y una maldición. Desde el principio fui una criatura de dos mundos, mitad humana, mitad divina. Una curiosidad para los mortales y una herramienta para los dioses. Mi belleza, decían, era un regalo celestial. Para mí, fue la primera y más sólida barra de mi jaula. En la corte de Esparta, mi padre, Tíndaro, me exhibía como su mayor tesoro. Los hombres no me miraban, contemplaban mi rostro como si fuera una estatua de mármol pulido, una obra de arte sin alma. Susurraban sobre mi piel de alabastro y mi cabello de oro hilado, pero nunca preguntaron por los pensamientos que se escondían tras mis ojos. Aprendí a sonreír, a asentir, a ser el reflejo perfecto de sus deseos. Era una princesa, sí, pero una princesa trofeo. El primer presagio de mi destino llegó cuando aún era una niña. Teseo, el gran héroe de Atenas, me raptó mientras danzaba en honor a Artemisa. No me vio como a una niña, sino como un premio digno de su leyenda, una hija de Zeus para su colección. Fueron mis hermanos, mis protectores, quienes invadieron el Ática para rescatarme. Pero aquel acto violento no manchó mi nombre. Al contrario, lo hizo más brillante. Mi valor aumentó. Había sido deseada por un héroe, disputada en una guerra. Mi reputación creció, y con ella, los muros de mi jaula se hicieron más altos. Cuando alcancé la edad para casarme, los reyes y príncipes de toda Grecia acudieron en masa. Sus barcos llenaban el puerto y sus regalos se apilaban en los salones del palacio. No venían por mí, sino por el prestigio que mi rostro les conferiría. Mi padre temía la guerra que su elección podría desatar, así que el astuto Odiseo le propuso una solución, un juramento. Todos ellos, hombres fieros y orgullosos, juraron sobre el cuerpo de un caballo sacrificado que aceptarían mi elección y defenderían a mi esposo, que protegerían su premio. Con ese pacto sellaron el destino de Grecia. Me eligieron a Menelao y yo acepté mi destino como siempre lo había hecho, en silencio. Por un tiempo conocí una especie de paz. Tuve una hija, mi pequeña Hermíone, el único ser que me miraba sin ver en mí un reflejo de los dioses o un botín de guerra. Pero la paz, para mí, siempre fue un interludio. La verdadera sentencia de mi vida no fue dictada en Esparta, sino en un monte lejano, por un pastor que en realidad era un príncipe, París de Troya. Los dioses habían organizado su propio concurso, una disputa de vanidad entre diosas, y el premio era una manzana de oro con la inscripción para la más bella. Para ganarla, Afrodita, la diosa del amor, le ofreció a París lo más hermoso del mundo. Le ofreció mi rostro. Cuando llegó a Esparta, no vi a un hombre, sino al instrumento de un dios. Sus ojos no me veían a mí, veían la promesa de Afrodita. No hubo seducción, no hubo susurros de amor al oído. Hubo una reclamación. Afrodita me prometió a un príncipe troyano como si yo fuera un collar de perlas. París no me sedujo, me reclamó como su premio divino.
Sentí el poder de la diosa envolverme como una fiebre, una fuerza irresistible que ahogaba mi voluntad y quemaba mi razón. Me arrancaron de Esparta, de mi hija, de la única vida que conocía, y me llevaron al otro lado del mar. Mientras el barco se alejaba, no lloré por Menelao, el hombre que me poseía, sino por Hermíone, la niña que yo había traído al mundo. Me convertí en Helena de Troya, un nombre que sonaría como una maldición en boca de todos. Troya era magnífica, una ciudad de altas murallas y torres orgullosas, pero para mí no era más que una jaula más grande y mejor decorada. Los troyanos me sonreían con los labios, pero sus ojos estaban llenos de recelo. Yo era la extraña, la nube de tormenta en su cielo despejado, el Calón Cacón, el bello mal que traería a la ruina. El rey Príamo fue amable, tratándome como a una hija, y Héctor, su noble hijo, siempre me defendió, diciendo que la culpa era de los dioses. Pero yo veía el odio crecer en los rostros de las mujeres troyanas, cada vez que un nuevo barco griego aparecía en el horizonte. Desde lo alto de las murallas, en una escena que se repitió 1000 veces, Príamo me pedía que le nombrara a los héroes griegos que se alineaban en la llanura. Ese de allí, alto y de hombros anchos, es Agamenón, mi excuñado. Aquel otro, de aspecto astuto, es Odiseo. Hablaba de ellos con la distancia de un fantasma, atrapada entre dos mundos, sin pertenecer a ninguno. Durante 10 largos años mi vida fue el sonido de la guerra. Escuchaba los gritos, el choque del bronce contra el bronce, y en medio del fragor oía mi nombre, Helena. Lo gritaban los griegos que habían venido a reclamar su propiedad perdida. Helena, lo gritaban los troyanos que morían por defender el trofeo de su príncipe. Me odiaba a mí misma. En la soledad de mis aposentos me llamaba Quinopis, cara de perra, y deseaba haber muerto al nacer. 10 años viendo el mundo arder por un rostro que nunca pedí. 10 años siendo el pretexto silencioso de una masacre, odiada por los troyanos por estar allí, anhelada como un objeto por los griegos que querían llevarme de vuelta. Nadie, en 10 años de sangre y muerte, se detuvo a pensar que dentro de esa belleza legendaria había una mujer cansada, cansada de ser un símbolo, cansada de ser una excusa, cansada de ser Helena. Cuando la ciudad cayó, entre el humo y los gritos de los moribundos, me escondí. Vi a Menelao con la espada en la mano buscándome, listo para matarme. Pero cuando me vio, su ira se desvaneció, reemplazada por el viejo hechizo de mi rostro. Una vez más, la belleza me salvó y me condenó. Años después, de vuelta en Esparta, escuché una historia extraña, un rumor susurrado por poetas que se atrevieron a desafiar a los dioses. Decían que la verdadera Helena nunca fue a Troya, que los dioses habían creado un fantasma, un eidolón hecho de nubes, y que fue ese espectro el que Paris se llevó. Mientras, la verdadera Helena, yo, esperaba en Egipto, fiel y pura. Me pregunto si es verdad. Me pregunto si 1000 naves cruzaron el mar y una ciudad fue reducida a cenizas por una sombra. A veces, esa idea es el único consuelo que encuentro, pensar que todo ese sufrimiento fue por una ilusión y no por mí. Ahora soy reina de nuevo. Presido la corte junto a Menelao con una compostura helada. He aprendido a mezclar pociones que borran el dolor y silencian los recuerdos, pero por las noches, cuando el palacio está en silencio, todavía escucho los gritos y me veo a mí misma, una niña nacida de un huevo, una mujer convertida en premio, una reina que solo reinó sobre el dolor. Después de escuchar mi historia, les pregunto, si los dioses tejen el tapiz de nuestro destino,
¿Puede un mortal ser culpado por los hilos con los que fue creado? ¿Dónde termina la voluntad de los dioses y dónde comienza la nuestra?